Manipuri Wari Pambi Senena Tabiribo Pumnamakpu Taram Noksari Ngasi Amuk Mayamgi Ngahak Pothanaba Anobo Wari Masama Kudol Tamjari Wari Masa Sigi Mamingna Mathang Mapokta Haribo Wari Masa Sini Wari Masa Sigi Aibi Laukrakpam Ibemcha Taminarasi Wari Masa Mathang Mapokta Nong na punglup-lupi masa pumba memthoi sing mapulama dam thai Mangolgi ukhok tienda ngaduna masa halakpa ngairiba mapa Khelendrona isa lakledana memthoi lae baji ngasidi lau yaiba nganta loisinbaduda sing chanduna laithokpuraba mapana naubusu nang okluni haiduna thokhibani ngaihak oikhre suatliba maphido Hongdoktaba makai maupa halakte haibadudha parap tholai nauba thongalda changlai memthoina nauba nang kadai chalure ha naubana nong kanna surakpana kaibul singgi lautang sangduda chenchille asum leptuna subana ngaihak leramlaga mamsilakpaduda chenduna lakpada wasuware ingbanu suloire che Maupana mapi marol chotna changlak tamliba wari singdo tabada memthoi wakhal yauna khanjinduna mamittagi pirang sinthakiba khanghaude changminar masin maupa sumnatagi nong makhaktang hingnaba honabada laithafum khangde ifingpingna memthoina nauba nang mai sing hogatuna leiramu ai lau kumlubagi khusumaldo laururaga dukandagi sengwalake hairam laga chatkhibadudha mapana yamna pendana oh aina mahusagum pangal se kanduna thabak engkhang suba ngamlamlabadi isa singse asuk waram loidabani dako asumna sinta tauduna mamita pirang sinthari namadu dang leijaramlabadi ko memthoi dukandagi halaktuna cha ising thongna bahonari laitafam khangde wakhaldi Masin maupa metric pass taurakpaduda class 11 gi form fill up taunanaba paisa laitabagi ungduna lairingaida naubana ise aikhoi ani gi ming chalaroidro memthoina kari chandani haige hayeng isena bazar da fi yoluraga awalapa kana dagi no khara hanglaga chanba tare dana asumna thabak wana sururaga su wakhal pothaduna laiba ngamlaktre hingnabagi lanphamda thengnarakpa khudong thiba awabagi saitheng kaya sina laichal oiraga memthoi ibagi lamda khuthaba horakhi wamanbana ngaihak uirubadagi mikap khangthok tholai phaklangda theliba gari do yengkhalubada nongjai matung pung ani tarami Waksingi unna PG kangba ngamdraba matam maduda memthoi makhutta sanabul paiduna pukhridagi ising sokattuna masin maya sengdokle aingba ising duna masada haithaduna irujaba loiraga ising sanabul do sakhumda thanamlaga mangolda thariba iong phido kakhattuna fi saba haukhre nongale thaba engkhang loisinba yaba makhai loisillaga bazar chatpa thengkhre haiduna parap thorakpada yumthangnaduna lairiba pakpina memthoi ngaikho aigi paisa do piramkho haiduna laurai chap lepi memthoina ise pakpi haujikti paisa amata yaudre horen bazar dagi halaklaga soidana pirage tu thajadraga yengjau bek phaktuna yenghalli pakpina ibema nangnabu laiba numit kaidongai yaukhrabagine magi wahaiduda ikai mankhraduna maithong khangmak maksili memthoina ise pakpi sauranu horen bazar dagi halaklaga soidana pirage hairamlaga tholai memthoi masinda murum sonduna ayamba paisa sunate sumtagi lupa chama yankhai khaktani farasu fatrasu mapa ipagi hek pokminaba ipanthaugi machani ikai nungsi yanana thoglak lengai sida thambal tonga thongalda mayoknare memthoina inama kadai chaluribano thambal ton nang unaba lakbani nahangi paisa masito piro haibani memthoina inama horen pirage hairamlaga chenthorakpada mahai bus ta kakhanakre memthoi mathana ta leptuna leiba ubaduda bus conductor na kana walibage haina khanglau laurakpaduda memthoi khangpret khangi memthoi do bus ta hobe kakhatkre
संसारसिदा लैरिबा मियोइसिंगसिदगी अईगुमना लाइबक थीबा यावरमगदरा खन्ना खन्ना सांगलबा लंबीदो खंगहौदे बाजार यौरकपा इंगाव ngawi हंदक कैथेल संग अनौबा मयाम अमा सागलंबदुदा कोयेंग येंगी इमा शकुंतला लैब्रा हाइना हंगी पोटफम फंबी अहल अमदा इमा सिदा पोटफम फमलंबी इमा शकुंतला दुबु मेमथोयगी वादु ताबदा अहलदुना इबेमा मादी आ इमा कैथेल दा फमख्रबनी स्वाई लावी मेमथोय उनदना हलगद्रा खल्लुबदा तालकसिदा कदोमदगी फाउदोरकपनो खंगौदे ठिकादार लंचेनबना कौरई मेमथोय करी लैदुइनो मेमथोयना तामो करीसु थोयना लैरोइदा लंचेनबना मीगी मसादी एखोय गासे कौबी पोट नतेने मेमथोय सावरपना तामो लाकपो उहौदे अदुनानी हायरमलगा ममाय ओंथोक्तुना चटके तौई लंचेनबा ngaiko मेमथोय नंगोंदा वा हायगदबा लै नुपी अंगांग लैरबा महाकना मियेंग कारण लाना चटपा मतौदुदा असाउबना थुमतखिदुना फट चंगसिल्ली मेमथोय कैथेलगी कारकता कोमला योनबी मौनहा अमगी कोमला नेखाइरे मौनहादुना इबेमा नमाइदु मखादा येंगलगा चटपदी कैदौई चप लेपी मेमथोय इकाई मनखरदुना इनम्मा कोमलासी पैसा ओइना हंजिलगे कया थनमुगे मौनहादुना इबेमा यारनी पिरमनु नंगी नबुकजेन सेंगबदुनी अइना पामलिबदो मेमथोय इनम्मा साउनुको थबक खरा थुबदुदा तौबोनी फी मयोमदुगा लेपदो उरजानी कौरई शकुंतलाना इबेमा मेमथोय इमा सिदा लैरे लाओ इंगाव ngauramlani चादी पोटफम होंदोकपसिदा कदाय नंगबु मोनपाक फी कया पुरकेने मेमथोय तरा खक्तनी पोटफम फंबीसिंगना आइगिसु महै महै लौनखिबदा शकुंतलागी फी अनि खक्ता लेमहौरे महै महै मेमथोयगी पैसा पीनबा सेंगावदगी पैसा लौथोकनबदो उबदा मेमथोयना हायरई इमा शकुंतला ngasi फीगी पैसादगी खरा हेना पीबियुको मखा ताना तबलपना कोइमा मेमथोयगी अमुक्ता हाइखिदबा वहाइदो तारबदा शकुंतलाना से नंगी फीगी ममलदगी 3,000 हेलबनीको पैसादो लौरगा फट लैथोरकपदा इने श्यामाना मेमथोय नंग पोट लैबा लोइरबरा चटखरसि लाओदना मेमथोयना इने आई सिदगी पोट अमखक्तंग लैरखिगे हायरमलगा मेमथोय लुपा 15 पीदुना संगोम चफू अमा लैरगा होबे होबे चेंथोरकपदा मखुत्तगी सत नांथदुना संगोम चफूदो काइख्रे मेमथोय चप लेपी डायबिटीज लैबा मीना अफंबा संगोम चाबा फै हाइनबदुदा मपागिनी हाइना लैरकपा संगोम चफूदो काइख्रबदुदादी साउनिंगमनखिदुना मेमथोय मी कोयेंग येंगलमलगा अकाइबा चफूदुदा मखोंग अनीदुना चबेट नेटखाइरमलगा बस तोंगनबा काखतले ngasi thawong sida memthoi hanadagi lawsing amadi hengal abra khalli maramdi thuna tawba thabak khudingmak afaba oide haibasini khalli asum aina hinglibasibu kari kana khigadagi thamoida pendaba nungaitaba mayamase khanjilluraga lakpana khanghaude yum yaurakpa bus tagi hek kumtharakpada engineer thoiba leptuna lairami thoibana kadai chaluribano nangbo memthoi bazar chalubani थोइबना नंग आइगी लैनरिबा नुंसी पंथुंग अमगी अरेपा मतम अमदी खंगनिंगी थोइबगी वाहैदो ताबदा मेमथोय फ्रंग सावगतुना हिंगलिबा पुंसी सिफाव इथंत पाखुम पीबा ngamdringै सिदा नंगी वहंगी पाखुम पीबा खर लुना थोकनी हायरमलगा मेमथोय सावरंगना येंगलमलगा मयुमदा चंगख्रे मपागी अनाबना नोंगमनोंगी फिबम असुम सोक्सिलकपना मेमथोय हाइफम तौफम खंगदना मांगोलगी दारीदा मखोंग यानथदुना फमलिंगैदा इम्फालदगी होंगतुना लैखिबा मेमथोयगी मपागा मताउ सानाबा डॉक्टर लेनिन अमदी मागी लोइनबी डॉक्टर हेमावती मखोय अनि चंगलाई मेमथोयना बाबागा इमागा लाकपीरी डॉक्टर हेमावती नखोयगी बाबागा इचासिंगा उदबा कुइरे हाइदना लाकलिबनी मेमथोयना इमुंगदा पुछिंदुना मपागा उनदुना वारी वाताई सानरे डॉक्टर लेनिन इताउ हंदक मतम खरदी हॉस्पिटल दा लैरुसी हाइदुना आइगी गाड़ी पुदुना लाकलिबनी केलेंद्रो तबलपना आइगी हक्सांग सिना फबा अमदी फत्तबा ताइबंग सेंबा मपुगी नोंगदम तारे इताउ आई हॉस्पिटल दा लैबा हाइबसिमदी अमुक हन्ना हाइबिरनु डॉक्टर लेनिन इताउ करीमत चिंगनबीगनु मसीदा असंगबा कोर्स पुंबा आइना लोइना थौरांग तौदुना लैरबनी केलेंद्रो पैसासु पैसानी
पैसागी नत्तबा इताउना खंगलोइदबा अमा लैनी मखोय अनि ngayhak awai akhum taunaraba matungda Dr. Lenin namakha tana itauna hainingbado singnaba amata leitana hek haibiu Khelendrona wadi warauna roisiko aina hospital da leiba hainade hairise nakhoi doctor gi khabai manba khula yaduna laikhada thamlaga layengbado maduda oire aina khwaidagi hangoijaba Dr. Lenin fare itauna chasse yadrabanina aikhoi amuk hannanaba tauragi hospital da anaba mayam ama ngaiduna leihori hairamlaga makhoi ani chatkre memthoi saurangnana asuk chawkhalaba matam asida bajina nganglibo wangang dubu mina kari khalamgani matungda amuk ngangdaba phai hairamlaga memthoi college satnanaba thorai mikup khudingi senaduna khudum change honariba lanchenbuna lauduna leirami memthoi apangbi napunsidu nungaina hingjau yadaba asuk minungsi leitaba nangi thamoi dubu karamba thamoi no hangal handa chattana laubdo tabada memthoi phrang saugatuna tamogi mitta aise kari oina ubirubage nupa oiba nakhoi thamoi kharasu sauthokpiu mina ta kharaga tamobu lana laukhini matungdadi adumna tawbiganu asumna awa maisa marakta wana mahi masin tamjarakpa ngasidi nauba masin maupa lainga ki thabak amomam phangle mapa laikidraba tungda nauba maya kaubi amaga luhongle maya uripok ningol oijarabasu thoidok hendokna misang mithok leiba misakti oide mana tawbuna summi khanjaba misakni miyoibagi laibakta taibang semba mapuna nungayu tamlamdrabadi phana wana masin maupana tathok tasin hingminarakpa ngasidi maya lakpadagi amana ngangba amana tanadre memthoi office satnaba chak ising loire hobe chak chage tawringai mayana chananaba chak thibagi pukhamdo magi pukham nate haiduna chak to langkhairamlaga mapanda thokre mayagi mataududa nauba mayaga phugainarakle memthoina phunaba khami memthoi miyoiba ikhoise soidaba landaba kanasu yaudaba nate adubu nangna ngasi tawriba matawsidi yum pange haiba nate aikhoibu singnage lakpani hairamnaga memthoi office kanaba thorai engineer thoiba suleptuna leirami memthoina ngasi office satrabadi kaidawre thoiba haina loifatrengaida thoibana memthoi aidi thabaka se toklasira khalleda aigi phirep nangna khangliba natro memthoina nangi wakhal pumnamak ai khangi adu oiragasu haujikti aigi wakhal thadokpiu thoiba unsina mangi amadi tungi pumnamak se khallaba matungda haujiksu lepli nangi damak memthoi aina maram oiduna chamlaba nangi punsibu lekha tahanbadi pamde haujikti aigi punsidi chenthakhiba torelgi iselna hangatna laktabagum hingliba punsisina maitalna wakhaidriba makhai mauni haibagi mingthol simadi tung koina lehoragani ai thikadar lanchenbagi makhut chalurabini nangi punsibudi ai khak mirai roi aigi sinthariba pirang sigi laman soidana singani tawbatabu nang aigi panthungdi mathang mapokta